Wel, bore da I chi gyd. Mae'n werth gweld gymaint yn dod, a rhai wedi dod I ymuno ni o gapeli eraill hefyd. Croeso mawr I chi. Bod ni'n ddyrnod ofnadw o wael y gweithio bod chi'n cadw'n iawn ac yn gynnes. Wel, yn ystod y bythefnos diwethaf, byddai'n newyddion trist bod e'n cynwynidog parch Edwin Courtney Lewis wedi marw. Nid dim yn ddiolchgar iawn I Ann, oedd Ann bod ydw I? Ann Herbert, mi nath hi gysylltu gyda e-bost a merch Edwin Courtney Lewis yn Zela Newydd, a'n fod yn cydymdeimlad fel capel, ac hefyd i'w lisfab yn De Cymru. Mae wedi cael cysylltu nôl I gynabod y neges wrth I ferch. Hefyd, oedd Syrir wedi cael gafel y taflen o'r angladd, a mae fe wedi siario fe ar Facebook. Ond fi'n credu bod gyda ti Dylan, ti'n gallu rhoi e lan fel bod pawb yn gallu gweld e? Neu wyt ti'n moyn gadael e tan y diwedd? No. O, diolch. Felly bod rhai o'ch chi heb weld yr taflen yma. Diolch I Syrir am rannu hefyd. Dyna ni. Cofio da amdano fe. A fynd yr eto ni ram I gael cino. Wedi si. Diolch Dylan. Cyfri bod ni'n gyd wedi gweld nawr, ia? Diolch yn fawr I ti. Hefyd yn ystod y bythefnos diwethaf, mi nath rhai o'r aelodau ymgynnull yn ymyl Bethel I angladd Mrs Joyce Williams, un o'n aelodau eraill ni. Ac mae'n cydymdeimlad dwys ni'n mynd I Mr Gwyn Williams yn ei golled. Ac unrhyw un arall sydd wedi colli anwyliad yn ddiweddar. Nawr mae dylai pob un wedi cael yr adroddiad. Chi gyd wedi cael e? A diolch yn fawr I Elma, mae'n lot o waith I wneud yr adroddiad. Fi'n credu bod I cael help gyda Dylan hefyd, diolch. Ond mae wedi bod, wrth gwrs, yn dipyn o waith yn ystod fel yr ymgylchiadau hyn nawr. A diolch hefyd I Eric, Gwynfor, Ann a'r Pwsman am eu dosbarthu nhw. Felly, le mae Alun de? Alun sydd yn wneud rwydfa bore yma. Os dim sy'n cyflwyno fe, mae fe'n aelod ffyddlon a gweithgar. A wastod hefyd yn barod I gymuned. So Alun, fi'n ffynu gweld Alun. Fi'n gedi gario ymlaen o'r ysgol ydy yna, diolch. Dim Alun. Ydy Alun dan I dan? Ydy, chi'n clywed fi? Ydyn, yn clywed, gyd yn clywed, ydyn. Diolch Mary, a bore da o phawb. Os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni mae cariad yw. Ie, ffydd, gobaith a chariad. Chi'n cofio 6 mlynedd nôl amser y dathlu yn sôn am ffydd, gobaith a chariad Alun Jones, rhan graig yn y lythyr at swyddogion Bethel. Iddynt wneud hewl at gapel Bethel ac y byddai yn cwrdd ar gost. Hewl byddai yn deilwng I di cwrdd. Wel heddiw, canolbwyntio ar y gair cariad byddwn. Diolch am y cyfle I lunio oedfa'r dydd dathlu cariadon ar draws y byd. I ni fel Cymru yn lwcus iawn, yn rhan o 2 dathliad o gariad, sef dydd Santes Dwynwen a heddiw
dydd San Ffolant. Ond y gwir ydyw bod angen cariad arnom bob dydd o'r flwyddyn. Rhagoriaeth y ffydd Gristnogol ydyw bod cariad ar gael i ni bob amser, ac mae cariad ydyw calon a chanol neges Iesu Grist. Stori Dwynwen. Ar y 15 o Ionawr, dethlir diwrnod Santes Dwynwen gan gariadon Cymraeg. Ond beth yw'r stori tu ôl i'r diwrnod arbennig hwn? Ganwyd Dwynwen yn y 15 ganrif yn un o ferched bychan, brenin Brycheiniog. Roedd Dwynwen yn ferch ifanc hardd a ddyliodd sylw tywysog ifanc o'r enw Maelon Daffodryll. Syrthiodd y ddau mewn cariad, ond nid oedd Brychan am iddynt briodi gan ei fod wedi trefnu iddi briodi rhywun arall. Roedd Maelon yn ganryll a chymerodd ei ddicter allan ar Dwynwen, ac fe ddihangodd hi wedi torri ei chalon. Yn ei galar, teithio drwy Gymru i chwilio am lwchus. Wrth gysgu mewn coedwig, mae'r angel yn ymweld â hi, a dweud wrthi fod Maelon wedi cael ei droi'n dalp o rew, ac fyddai byth eto yn ei phoeni. Yna cafodd Dwynwen dri dymuniad gan yr angel. Mae Dwynwen drwy fyddeiant yn dymuno i Maelon gael ei ddadleth. Yn ail, bod Duw yn gwireddu holl freuddwydion a gobeithion unrhyw un sy'n glaf o gariad. Ac yn olaf, byddai hi byth yn cwympo mewn cariad a phriodi. Bu Dwynwen yn byw fel lleian a chysegrodd ei bywyd i Dduw, a rhai fyddai'n cwympo mewn cariad. Daeth Ynys Fechan oddi ar arfordir deheuol Ynys Môn yn gysegfran iddi. Yno gwnaeth ei chartref, gan ymgysegru ei hun i Dduw. Anrhydedd iddi fe elwyd yr ynys yn Llandwynwen, neu heddiw Ynys Llandwyn. Ni'n mynd i rando bach o gerddoriaeth nawr. Alun Jones,
gan bisni Kino Rosmari Salm 150. Molwch yr arglwydd. Molwch ddiw yn ei gysigr. Molwch ef yn ffurfafen gadarn. Molwch ef am ei weithredoedd nerthol. Molwch ef am ei holl fawredd. Molwch ef a sain utgorn. Molwch ef a thannau a thelyn. Molwch ef a thwmpan a dawns. Molwch ef a llenynau a ffliwt. Molwch ef a sŵn symbalau. Molwch ef a symbalau uchel. Bydded i bopeth byw foliannu'r arglwydd. Molwch yr arglwydd. I fi'n cael cwmni Lola heddi, a mae hi yn mynd i ddarllen emin i ni. 780. Nid wy'n gofyn bywyd moethus, a'r y byd neu berlau man. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Per dymunwn olyd bydol, llwy modenydd i fosif. Golyd calon lan rynwyfol, yn dwy'n byffol elw fydd. Hwyl a bore fy nymuniad, gwyd i'r nefr adain can, ar ei fyw mwyn fy neidwad, rofi i mi galon lan. Calon lan yn llawn daioni, tecall yw na'r lili dlos. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a llanu'r nos. Mae cariad yn rhan hollbwysig o'n bywydau ni. Mae prinder neu diffyg cariad yn achosi pob math o broblemau. Rydyn ni'n gweld llai a llai o gariad yn y byd, ac yn ei le mwy a mwy o gasineb a chrelondeb. Cariad ydyw sylfaen i'r berthynas iach gydag eraill a chyda Duw. Mae yna 3 math gwahanol o gariad yn y Beibl, sef eros, cariad rhamantus, philos, sef cariad brawdol, a chariad at ffrindiau a theulu, ac yn drydydd agape, cariad aberthol, cariad sy'n rhoi heb ddisgwyl yn ôl. Agape yw'r math o gariad y mae Duw yn dangos tuag atom ni. Gawn ni droi mewn gweddi. Ein tad nifol, ffrind plant ym mhob man. Cynnarthwya ni y dydd hwn
i garu ein gilydd. Cadw ni rhag meithrin ysbryd unanol a chwarelgar. Rwyt ti'n barod i faddau i ni am ein diffygion yn aml. Nertha ninnau i faddau i'r rhai a feddylia niwed i ni. Meithrin yn ynom ysbryd caredig tuag at pawb, ac atal ni rhag wneud unrhyw weithred angyredig tuag at eraill. Carem ar bob adeg arglwydd, derbyn dy ffordd, a deall dy wyllus. Gallu gweud y gwir wrth ein gilydd, a bod yn wrol dros wneud yr hyn sydd yn iawn. Maddau arglwydd am bopeth anghywir a wnawn, a chynorthwya ni fod yn ofidus amdanynt, a cheisio byw bywyd yn well bob dydd. Gweddiwn dros bawb sydd wedi effeithio gan y feirws. I'r teuluoedd sy'n gofidio am ddioddefwyr, y rhai sydd wedi colli anwyliaid, rho gysur a gobaith. Diolch am feddygon, nyrsys, gofalwyr iechyd, am ei gofal a'i tosturi. Cadw hwy'n ddiogel ac yn iach. Diolch am wyddonwyr ac ymchwilwyr meddygol sydd wedi gweithio ddyfal iddo'r ganfod a gwneud brychlyn. Ar adeg hon o ansicrwydd a chonsern byd eang, oedd yr ysbryd yn helpu ni i gyd i ddangos ein gorau gyda chariad brawdol. Gyflwnwn hyn yn enw Iesu, yr un a aeth o amgylch yn iachau pob afiechyd a llysgedd, yr un sydd trwy gleisiau yn dwyn iachad i'r byd. Amen. Ni'n rhyngdo ar Lola to nawr yn darllen ymyn 164. Un fendith dyro im, ni lleisiaf ddim ond hynny, cael gras i'f garu di tra bwy, cael mwy o ras i'f garu. Ond dim dy garu'n iawn, caf waith a dam sancteifiach, af ganlyn nath bob dydd yn wych, ac nid o hirbyll mwyach. Dy garu digon yw wrthyw i fwysanaethu, ac yn oesoedd ger y dyfron, fy nigon fydd dy garu. Parhawn ar thema Cariad. Fel hyn mae adnod 13 o lythyr cyntaf y Corinthiaid, pennod 13 yn darllen. Ar hyn o bryd mae gennych chi 3 peth sy'n aros: ffydd, gobaith a chariad. Ond y mwyaf ohonynt ydyw cariad. Yn ddiweddar, mae twf wedi bod mewn addurniadau tŷ a chadwyni Cymraeg sy'n dangos y geiriau ffydd, gobaith a chariad. Peth braf ydyw gweld geiriau'r Beibl yn cael lle amlwg, ond tybed ydy pawb sy'n harddangos yn y deall, eu hystyr. Dyma'r disgrifiadau gawn ni o gariad yn adnod 4 i 8 yn yr un bennod. Bod yn amyneddgar, yn garedig, dim yn cefnigenu, dim yn brolio ei hun, dim yn gwneud pethau hyll, dim yn myned ei ffordd ei hun drwy'r adeg, dim yn digio a ffwdi,
yn anghofio pam mae rhywun wedi gwneud cam. Mae'n credu, mae'n gobeithio, mae'n dal ati. Ac i orffen, fe am ddyfynu dwy adnod o lythyr Paul at y Rufeiniaid. Boed eich cariad yn ddiragorus. Glynwch wrth ddeioni driw. Fel brodoliaeth, byddwch wresog ac ymrowch ym hethau diw. Ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd am fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Amen. Diolch yn fawr, Alun. Mae'n Cynnyrchwyd yr oedfa gyda help Bible.net, Bible Peter Williams, Caneuon Ffydd, y Tyst, y gerddoriaeth gyda Gwenda a Gaenor Owen, a diolch i Lola am fy helpu a Dylan. Bendith arnoch i gyd. Diolch yn fawr iawn i ti, Alun, am yr neges mor addas ar y ddiwrnod addas hefyd. Wedi mwynhau yn fawr iawn am cael hanes Santes Dwynwen. Na le licen i fynd i'w Ynys Llanlwyn, diod wedi bod na. A diolch hefyd i ti, Lola, am helpu dy ci. O ti'n dda iawn iawn. Deall bob gair yn glir. Chwarae teg i ti. A fi jyst wedi meddwl, mae Rosemary dan ni hefyd, ydw i? O hynfo? Ydy. Croeso mawr i ti hefyd, Rosemary, nes i weld ti. Right. Mae un cyhoeddiad bod bythefnos i heddi ar yr 8eg ar 14eg Chwefror, fe gyda ni gwasanaeth eto ar Zoom am 10 o gloch y bore. A'r parch Cen Llwyd fe gyda ni yn ein cyfarch ni. A diolch i ti Dylan eto am drefnu cwbl ar y Zoom.